nama saya Grazio dari kelas 1D. Ini adalah tata cara batuk dan bersin di tempat umum. Memakai sapu tangan. Kalau tidak ada sapu tangan, boleh memakai tisu. Kalau tidak ada keduanya, bisa memakai lengan baju. Hacung! Jangan lupa kalau kemana-mana harus memakai masker. Hacung! Dan yang paling penting, kita harus rajin mencuci tangan. Sekian dari saya. Terima kasih. Semoga bermanfaat.